E lo utama e ua whaafe tai whape tai ua siliro alofa mai ua whai ai au mata ma whai tama ai tapa manu ai nei ua whaapetai ua whaamanu ua whaimau so o Yesu e ola iau e whaavavau ta whaamanu ai manu ai se finanga lo e au ai ua whai ai au mata ma ai ele o au uana o oe na o oe sa whaamanu ai manu ai e ua whaapetai ua whaamanu ua whaimau so o Yesu e ola iau e whaavavau ta whaamanu ai manu ai ne ia wa aue o le atua sisili e se lava laufi o le atua mamana o le atua matautia o le atua o Abrahamo o le atua o Isako o le atua o Jakobo o le atua o Israel o le atua o Samoa male la lolangi ato mo le la aloa lava faiva o le nei tae au o le la aloa foilo mātou tua sa mātou tau mawhainga a ua awhia ne ia te oe a ua awhia atu i la ufio a ua au la au so a mātou o e i whia o ia te oe upo le ola o le mea lea mātou te la ngona i le whatau waa i le nei tae au ai pati patia le anga tonu o le tae au na lau lua fesisi la whai ma mātou alanga whaafitai la ufio malo pule malo whaafitai malo whasoa i lau mea lo fole ola le nei wa mātou au lia le tae au fo whaapopo ilo lātou soifua o lo nu o le ainga o le kalesia o le atu nu ma le lalangi ato e whaapea fo isi o mātou wola vai vai whaafitai Yesu whaafitai Yesu whaafitai le nei tae au o lo o mea matautia ma le o fofungia o le malo longa i le pō e tau mate lava i le ete pe aulia pe le aulia mai au e whangu i mātou whaafitai tele ia lofa mai nei tae au sina upu mātou whasoa sina upu mātou te tau whiina i o mātou loto au fionga ia wasa valinga o le nei aso ia wafo i le anga i luma o le savalinga e le isi upu e to manga i le mawhau mai fi tam whainta i le tele ai o whawhita uli
ma le lolofi mai o le maumea. Fita, whainga tā le ala. E le ngata ili tangata lava, ia alvava, ia tu ili whataunu ina wa ua fionga. O mai aso whainga tā, ele isi upu. A maua e Samoa ua fionga. A tā ofi e Samoa, au tulenga mau whetalainga. A maua ama mausali, lau upu i tutonu o mātou loto. Io se atunu umanuia, ia o le tangata manuia lava i mātou. O ai manuia na me awina ia i lau upu. Ma manuia atua i lava o mātou tangata. Pe au mātou talia ina ma le whamoulalo. Au o fionga mau sāwari. Ia whamanuia le mamau e o atua i o mātou leo. Ia anga le whafonga. Alofa mai fo i tu mau mai lau whau unga. Loto maulalo e mori ai lau upu. Au wana i whaia ma le whawhia poto. Au wana i whaia ma le whaasausiri. Ai ia whalongolongo i le manarilo le anganga pa ia. O le musumusunga siri le manu ia i whaiva. Ia vi ia oe. Po i vinga ia te oe tamali nei tae ao. Tu maul whatau wa aili tangata. Ona o lau sua whalava Yesu o le atua i tausanga. Amene. Ma amene. Praise the Lord. Ia le li. Ia. A talofa tatou ainga. E inisi leo pale mai. Talofa tua fine ia ai. Lini sai sola. Manosis. After itele lava. Ia le li. Maftanga. Mo foi leva no faftai e toi mola tupe mai a oile fainga malanga ia vi ia le li on fai atu foi sina mea wa fainga malanga stina ia siatu ma ia matua fine ia vi ia le li fatalo va foi ia malvia foi ia maftanga ma polo kala me foi fale kalesia fainga malanga ma e solution nga fono tono le la mua le kalesia ia i malua vi ia le li fatalo fatu ia levi tole fo tas tole fo ia faaftai mafuta mai faaftai fo I fatasi mai se siaki akulunga tato wala atale ta uole ole global kingdom ia le li praise God hallelujah pe elisha fatasi mai ai ia mtatou ia ona tu foi la ia leo sina fa soa ele umi e matua foi fa so ta ya fa pene ele umitele wai tu foi o matou tai mi fainga venga ya malao tu ina mai ele ya vi ele li a felo ya tu fa talo fa fo ya ila tu umo mafuta mai lungo Global Kingdom TV ya nga ta foi le ya o lungo lo penga ta fai langi pe on tato ya ile ta ya bi ya tama praise God hallelujah hallelujah. Praise the Lord. Ia le li. O le tusi lea. Mana ia le vi inga lea. Ia. Tato ua la le tusi lea. Tusi Ioane lona mta mua. Pa ile le foi upa suma le lua. Praise God. Mana su tasi. Sfulua. Ua maliu mai o ia I lona lava nuu. A ele Italia o ia e ona lava tangata. A o ila tu uma o e Natalia o ia ma fatua tua I lona suafa. Na ia avatu ia ai o lea manuia. Ia avea ila tu ma whanaua lea tua. Maliu ma Yesu I lona nuu. Amene. Ia tama. Ai le Italia lona nuu. O ile nuu. Israel. O ile nuu. Yutaia. Amen. Tasi al proclame tamana ma ya Yesu faola ina Israel wa warfia nga lava le ia o le nuu filfilia. Amen. O Israel. Emmanuel la langi uma ono Abrahamo ya on ngafa leo Abrahamo le lava uko sawa ya Yesu vi ia le li. Ai le Italia lona nuu. Ona liliu leo le proclame. Le fema ye upol pesele kalesia e fakasa. Amen. Ua faya ia umata mafai. Ua faya ia umata mafai. Le neita le to efefe ai. Amen. Se finangalo ya wayon mana ia yo upol pesele.
O ai e wa liu walo ai fofonga o le ali. O ai e wa liu walo ai o ai wa liu ai lona finangalo. Amen. Ma ave ai I tātou ma nuu filfilia. Ma ua grant ma yele opportunity to be part of a family of God. Amen. Ina ia ave I tātou ma vaenga o le ainga o le atua. O le fe aula o le tai au nei. Amen. Mua awane I whaia oe. Awane I whaia oe. Amen. Awane I whaia oe matangata e fully ai. Amen. Awane I fully le polo kalame ale atua. Ona oe. O toi maua mai. Amen. A toi wha upu. Awane I lusia lo ava noa. Awane I mai maua le ava noa. Ia puti le ava noa wha auro. Wala a wina ai oe le atua. Amen. You never know what might happen. Polo le ustai. Polo le whalongo. Polo le savalia malo le ngalue ino taleni. Ma wala a wina. O le ali liwa le polo kalame tama. Mfa o ngā le istangata. Amen. Me mo mua na. O le melo na lua. Amen. A e maua le ava noa. Whailoa. O le upu e whali tālonga to ina. O le upu e whali tālonga to ina le piriaki. Amen. Maua loa le ava noa. Whanga umal malo. Ai vaido wa ula whanga. Malo. Pai lua kāla. Malo. Pai kolu kāla. Koe malo. Angai va aia kua wa ula whanga. Whai mai loa. Ya. Whanga umal malo. Amen. Mua. Awani avea oi matangata I liu ai manuia. Pe alu ese I manuia matonu o lo ainga. Se fo ta ua mo nei mea o matua. Matua, you're the first one in mafuaionga palasi mai fa manuianga I tono o lo whanau. O ulua tamama tina. E tala noa fo ia uia tala noa experience fa tamama fa tina. Amen. Ngango fo ringa la ikiki ya. Ya awale lei ala ufa kamale mele iai. Amen. Vi ia le li. E lo tai tonu ngā o au. Malto o lua. E ples sai whanau. Nanga le ples ka ua ono whanau. To ai altu se malaki le whai maitala malaki. O whanau e whiliwa ina matua. O matua fo e whiliwa ina whanau. But every blessing comes from the mountain. O maua mai. Mantua fo. Maitala whasanga e o matai maunga. E o mayele manuia. So the mountain is God. O le atua, o le maunga le masaa maile manuia. O lana whanau I tātou. So e sen maangai, tala nofo I mo tātou mātua. Ia vi ia le ali. Ngā mia manguia le whangau. Ngofo o ilunga. Kakangi pese kai au. Amen. Ia. Leo ale vi inga o le atua. Vi I atua. Ngofo uma ilunga lau whangau pese whatasi. Masani. Amen. E manuia le urufafo, e manuia le urufale. Le la vesi kama kiki ska amale. E le su esi kama kiki. Peo kama ki al makwa. Onga le ogo kasu e mailunga. Yo. E le su ea. Ke le popole. Aisea. La lafo ile atua al fato tuanga. Malfa moe moenga al kevisiano. Ai manuia. Awala le avea I tato. Ma me fuli ele manuia. O iai ainga ufa pena. E ufo ilo ainga ila ufa vaai. Manguia o mea whai ko inga malo makua ia soia. Ai wha solo aku whaangau. Ia. Mo esen me u whaalala iai ia. Yo. E kama I vai o le pa. O le whanau ala e whaalongo. Maturi matai. Ma mātau mea na whai ei. E tua ana manuia aire ainga. E manuia. Amen. Whai mai wafio mai o ia ilo nanu. Wa le talia ilo nanu. E saule manguia. Palasi mele manguia. Ai ke Israel. Feng palasi iai. Palasi il fale o manu. Petere ema. Ai fuli ele kua o Israel. Amen. Hallelujah.
Praise God. Awana I whai tātou ma. Ioi. Ma awala e poloka I wha manuianga. Awana I alu ese le manuia malau a inga oi. Ele. Ele manaya. E si me manga ya me leo tali malo. Salvala au mai. Ko fale le fia pia ku e. Ka yele manguia. Ama kwa au ka ma kwa ai uwali se kali longa fale le fa manuianga. Mana tua Abrahamo. Ole au na tali malo. Fa afe mai tangata. Fa afe mai le tua I lona ainga. Ai se I fa manuia le tua. Fa fine su nema pe ona I fo ma tangati nai le salentia. Fa afe mai au na le tua. Ta pena le afe au pitolunga. Ai se I fa manuia. E misi lo le si. O le singa mea I mea le atua. E le onge tangata le ali. Amene. Vi ia le ali. O mea I singa mea I mea tama. Awala I manatu I fo au kuso. Na o ia ele lei. E seto la I tama ilo na ainga. E kau ese makuama mawale le langona fa tangata ma le fina ngalo Yehova. O langona fa tama. Manguia umakanka uma. Ai ma langona na langi. Mawala ka vale manga ya. Eke mangaku. Lava oe malau fanga we mawala ka vale mawalunga pe ke leo chef pang ke la popa. Eke le koe mafau amek e mawa sisi ainga I talatu. Le ai la le tua. E mana o le tua. Mawala ka umeanga. Mau fapenga fo le ainga le kalaku. Ya tofu sia tangata I fa manuianga. Nale pini o le tala. A Yesu. Ele I maliu Yesu mo tangata maumea. Ele I maliu Yesu mo tangata e mativa. Ele I maliu Yesu mo tangata. Na maliu Yesu for everyone. Amen. E mana o Yesu o ngaluenga le fa kerisiano. Ina ia maluia tangata Ia sa o spoil Israel. Alfina ngalo tamaya maluia lalang. Ia baptai fo ile tua leu sita yo Israel. Ia wa maluia I Samoa. Wa fio mai o yelo na nu o le tate I tu se yoalem ta mo fa upu su matasi su malua. A fio mai o yelo na nu le talia lo na nu. Patalo fa atu ya sarava ai. Fatai mafuta mai. Vi ia le li. Malol ngā lue malo fo le on sai. Ia praise God. Ya, matai fo mafuta mai polo kalame nei taiao. Fa manuina lo na suafa. Amen. Patalo fa fo ile. Tama ya fiu. Ya sunga ile. Fa evangelia. Patalo fa ya tamatasi. Amen. Malo uso. Vi ia leli. Ma lio kakaleo tamatasi a. Mawalolo kupe manga ia le baya solente a. Au ke laku ngal menga fainga luengai. Vi ia leli. E fainga luengai tasi. Ala e kuta sinu. Sorry, so muli mai ya urkavale. Kao. Laku loa wali kongol kavale. O tango tulor tavale ki kango kulo ako. Ina I maska mai kupe. O esen mele ya ila ako ngaka I. Makua anga ya yanka ya fe ako okoai. Hallelujah. Vi ia leli. Ya. Tango tunga ila imas. Aloke mga aves tupe ino le tia tasi te minna taya upoa. Ke iloala. O le kupe anga mafiki mai lunga. O ki kango la no o la utalo fata lo fata sile fata lo fama. O kango ku akule le kupe le lima o kumalotas. So e ko me tasi me lo fama nguyanga ele se mea yo ya le amen. E ya ke me sa oile pa fa finge ho ile ya. Ele lo al ku elaki. Le lo al ta ya o fa man ya ile mo ke kumalo ka makasi le nki se la ukala al ka ya po. Yanga pawa ya le tua. Mai amen. Ya vi ia leli. O ilo talo no fatalo fatas ni tayao. Vi ia leli. Ba ik fa kasianga la ku se lokala e fa pe ko fa kali me ko la ko ngi. Ya vi ia leli. Awana ifaya oe awana ifaya me e seri manu ia malu ainga. Wa fio mai o ia lo na nu. Ai te ena lo na nu pe le talia lo na nu. Ia e manatu ane a o fa pe a. Amen. Ia e manatu ane a o fa pe na oe. Don't think of yourself only. Awate manatu na oe. O le whamau alunga ku valerenga ia Israel. Amen.
Praise God. Whapea ai longa ai onge tangata le atua. Ona fuli lea whai mai whai sumalua. A o i latou uma o e na talia. A kanga koe wha upu mai sisi whai upu le bahar skul kasima skulu lua. Ona saule o Yesu nofo nofo. Pe ua fina ngalo le atua. E ke lele vangoa ngai le vanga. O tau le talia ina. Ole mea lea. Ia. Ole a vea tula le manuia le tangata e wha atua tua. Aleluia. So nana whai me whai sumalua. A o i latou uma o e na talia o ia ma wha atua tua i lona suafa. Amen. Awani a vea o e matangata e sel manuia. Amen. Fuli ai sipo kalame le atua mai tono lau a inga. Tono lau e kalesia. O to tono lau whale whai ngā luenga. O to tono lau nuu. Amen. Me foi leo le whako whala inga man whale upolunga. Whai le leifo fuanga whai le leifa i unga. Tana noa te foi a wia. Experience foi le mea tau mataitau si a inga. E lape lo sila al matuatala. Ya po o to ino nuu. Le palasi wha manuyanga le atua i tono nuu. Amen. E lape loa le whale upolunga. Pe lape loa eme le saufa inga le tala luma. Whale upolu po o tula tō le nuu. Afu le nuu. Tau maua mai. Ia le ali. Ma ele manuia. Ma ele manuia o a inga le manuia o le afio anga. Ngai rima. E mawhainga alu esel manuia matono le nuu. Pea le angal whaatoa whala inga matai. Ali imwhai pule. Mea ngai maa ngai ele makai e usu i le talo. Pea ngai maa ngai ele makai e usu i le talo. Whiri le afa. Pese le vi ingo le ali. Paan makofi. Ia kalo waa. Pese le vi ingo le atua. Amen. Tamali bali uta ilo ufanua. Ba aila ulafu manu. Ba aia umea tuto. Umea uma vi ia le ali. Ai awai le atua ilo ufinangalo. Kenungo iki saufa ima ia ikongol maukolongu. Ai sefa akali aku kongu ya oe. Amen. Wato esui ne yal mta upolta ya ono le pese le fakasa esel manaya. Elo utamae wa fafitai. Wa faya ya umatama fai. Au kuso ele ifaya matama. Ele ya mana ia. Samoa ele ya mana ia ele atua. Isara elo le nutofia. Peitai. Wa fio ifo ia ilo nanu. Yesu le na abifu. Le kalia. Awana ifaya oe mafuanga. Awana ifaya au. Mafuanga ole li liu o se polo kalame ole atua. Maraya foi mo fa nau. Fai mai lo le matua le metau na fai. Amen. Ungi ifaya oe mea ki ngā ile uro lo ki ngā. Ki ngā ile uro lo kama. Tau mawhai pēa e wha maria le mana onga. Sometimes foi. E oso mai le mea ele kana whea ngai. Ele a vele leo sautupe e talia le mana onga. Ele a vele le ai o se mea te talia to le mana onga. Ma me ke wha ali ia i fua. Wha isa i fua. Wha isa o ko inga man lo makua ia. Ko mai alo whangonga se kau mwhaiaku. Maua pole le, maua pole kau, maua foi. Ia pole laka ia. Whaiara ngā mau si ngā kaulanga. Whaiara ngā mau tautua i le atua. Amen. A fio mai o ia ilo na nuu. Ke enga isala e. Lal me ilo al te ena. Lele. Whawhanau whale o manu. Lal me ilo al te ena. Whatautau Yesu ke riso ili sa tauro. Amen. Ai kusi ai lunga whamea. O i ole tupu o tangata iuta ia. Wako ai loa isala elu o i ole kangaka o le atua nei tangata. Susu e aku ngal. Ia lea. E susu e aku le kunga mau. Ia o mai loa e whaise pelo. Amen. Whai ai mua mai kangaka ma avelo ngā kingo. Ai le ai o le ko inga o toi tū. Di liu ma le polo kalame. Manuia sa moa le alo fole ali. Wa e manuia. Wa tā manuia. Wa tātou manuia. Ile me tau tia o le atu. Whatano whātu ile. Tina ia fiu. Ia alai ula. Ia le li. Tai tamai tātou. Mafuta fo ile nei tai au. Ai ia fai oe matangatai. Ta lia le wha manuia ngā le atua. Me milo mai a piki loa. Alea.
Yoane Viliamu ya Samoa, talia e mali toa vai no po i tonu o fea, mata niu fea ngai maleata. Pe sui ala ingo loku, e kalesia e whakasa, e kalesia katoliko, pe sui a, pe ese, ingo to vini, au o me whaola tanga ya Samoa. Paul mea li leila o whaafonga, e leila o whaalongo, fel to vini wa ngalue ai, palu mai ngalau, lau ko pai, amen. Unga mai ngā lau ko pai pe ko pai ko lau pe ko pai Samoa, amen. Ai avi ia le atua. O le ale tō vine, ai ia la lango whaatasi tato whaatotuanga, ma le tali tonunga. God is blessing us. God is blessing Samoa. Ua whaamanuia le atua ia Samoa. Ua whaamanuia ta maa, isio tato wa tunu pele o Samoa. Ai meise, ia oe malau ainga. Amen. Ia le whaila tā penel ne yaso i whia mga luenga. Yengi me awhia kuro whalwhai ngā luenga. Aungi e kao whial manuia. Awole vele au mka, awole vele pa ye. Tau whapito au ngā whala utala mta ngā luenga al malo. Ua makua oval pa ye male se. Pa se o tangata. Ua maua ngatan tangata patalo fatu ia le malu Alexander Williams. Ia vi ia le ali whaptai mafuta mai. O mako, o le makua pa ye au kari au whai ngā luenga. Ai la koe wakulom ka upole ke ngau i le vave. Ma ia tati ane la i lela. E toe wala au atu. Ai le koe wala au. E le ia wala au. Amen. Ia le li. Ma be nā soi fuanga wo o iei le atunu ulu nei vai tau. Soi tā ua mō oi. Tangata whai ngā luenga. Ai oi e misin manuia. I e me lea tangata na elu atu i lo whai ngā luenga ke on kai serve. But he's gonna be a blessing. Amen. For your job, I te tono lau ngā luenga mali mea lea te ngalue ai. Mi ia le li. Neo fo ia tea. Tali a angelu mali le iloa. Oli fo loto le neita e au. Bata i atu i ata mailo na lofa malo na ngalei. Amen. Anafi. I vei kola ukala lea e link fatasi mali upua lea tua. Anafi ntu ina mai ai le result an matou. Vitu malo. Matamatala au ia le risonta la ua onga mal matou ua onga o totofi matou ele atua matou tatalo mai fo ia mo matou faiva vi ia fa taitele to tatalo sanga fa maluia le atua o i lava o tatalo mo malo Samoa ia talo mo matou ia fa maluia tu le atua vi ia le ali ia mai la risonta makamaka kasi manga ia unga la utala mana ia le ile va ai compare to the whole Ministry of Education and all schools, government schools. Ia vi ia le li. Marola o tilo. Ia te au mal fai ngole a onga vi ia le li. O ai lava kan kai sulu ko fa auru lang fa ngau. Ia dai fa fonga mem tanga luenga i la utala. Ile kai au popole tanga luenga pe fai mai fai kiki va onga pe ya. Te le lo po fe sul fa ia ni tanga tai fa onga. Au fe foi va venga settle ma accommodate ile mana onga o matua. Fa onga fa na. Wala me ya kia uia ya lava le lay points o te tali foi tau tanga luenga tamai tia wa onga bla pe to tele na wale a onga pe ia le li ia settle me tamai ti tono poto so to tono la classrooms yeah it's very unhealthy elema lolo ina el va ia tangata onga sful ka mai ki kongol poku lima sumo ku ia langa fiu fo itu dia tuma tua o is ave me le ina va no palo ana na fina mai ia le result matamata atu ya o be tama ya te olevi inga le la eu fata simal upolta ya oni o wale e polo kanga manuia ke le ilo ngi ska mai ki ai a mai ko kongo le sina me fa le silwa o mal ka mi ki poko ai karia manga lipoki le ko ki ki di va le sa no va ai ama inga le ya mai kai le amen ele ai la ele tofia o tamau ki ale filifilin ka mai every child amen needs a champion amen. So ska mai tiki anga ke mga misi champing ya o nga ia. So mai la vi ia le tua. Mai le results ia fa ta ia tu ia ta malo loto. Tama ke le ro ngi ka mai pe fa ka va e va ai isi mala va ai ila o mata. Ai lo pongi ka mai ko ku kuma lo sio la to matu te talo mo le a onga. Amen. Lo foi pongi ka mai ko lo fa nga ina i tono o nga luenga le tua.
ia vi ia le ali bless mai ai le aonga le fa manuia ai le ali I mua amen ingol tala le ia ia fe ni manuia fa le nganga ai au fa manuia ina fa le nganga vi ia ai le atua amen awalangi fa ka ko ma fuanga milo ai pia ese manuia malo ainga o le wingal fa matalanga don't be a stopping block inside your family inside your job your village your church or your community or tonu lo community awa ai faya I tatou mamanuia ai faya I tatou fatalo fatu ya mali losa ya tasi kuresa fa tai mafuta mai nei tai au vi ia le ali amen fai tatou ia ka koilo mama wa kul manuia ka fefe isala elu anga ko I lo le mengi yo le manguia se manguko ke le faya fa per ke riso a fio mai oia lo nu a o te ena pe le talia Israel Ni liul pol kalame tamafe mai ia okay Israelu ele na utou le la fulia nei receive it amen I declare blessings upon your life amen if you walk according to the word of God atatou ngalu luem tatou ola fatasi le upu ale atua ia le wo fa ia to o tangata manuia o tangata manuia e fa manuia ina I tatou ele atua amen ta pena fo nei tai au po in fa mangu yang o ka penga ku kongo la me ke ngalue ai ia vi ia le ali e fo lo ainga ia ta pena fa manu yang ai ia ile atua anga le mai tama nei tai au ma tua awungi e polo kangal mangu ia inge misi oi ke le akala le tunu e fa ile mea bal pesia ka mo anse ko fale moi wa misi le va mo war ayoi e misi le va mo ayoi e misi le manuia amen ayoi ko kangia e vi ia wole ya nga amen vi ia le tua ia fai oi matangata talia manuia fai oi matangata fa ul fale manuia I tono lo ainga tono lo e kalesia mal mea o ia ia vi ia le tua ngal le li fai vam tiutol nei yaso amen talo foi mo Samoa o na file fa tok ma ua tuaile fa linga o Samoa o lea o le witu tonu o le basa Pasifika mo Oceania ia fa mai fofo ia elea lo fia vesi ai fea ma fea ai fa taile atu ma watu tupu nei mea e ki fa longo al kalia kangaka ia se isi mea ngal ka ko talo ile atu ula vale ai malo al tangata kaya lo fika na te lo le ai ma Samoa eu queria lo el palang al Samoa amen e ula vale al Samoa e lo le al Samoa lo na malua papa e lo le el Cristiano o lo ia ile atua o lo ia ile atua fa mai e pule fa mai amen o lo ia ile atua e pule swau amen o lo ia ile atua e pule la la mo ia fa ta oto la fu la e o mai aso fainta e o mai aso fita ia fa manu ia tama ni ta au lo fongia le lo wala usi fa mga luenga tu tem faiva lo fia au fai malu o faiva ia fai malu fo yo ta faiva sau ta malu ngole alo le mengi ko e kwa ko ki sirka vale deska vale tulo ia lo fongia le a fa ni talo ia amata dia fo faiva ni ta au wala ni aso fa fo isa tunu o mafuta mai ia ia iso tu level pol ni taimi e fo inisi ia ola wa fiafi ia te lo ia in mata u isi tunu ia nei Samoa ia le foto e valu minuto le tale o itu la ono ia il mato taimi Samoa nei fa tai mafuta mai la fa talo tama esel mana ia lo upu esel ta ua mo mato ovi inga fo imalangina mal fatu ina e o tangata la usur fono I malua esel mana ia fo o le vi inga el utama o fa tai o fa ia o matama a se fina ngalo ai o fa ia o matama tamfai o lo fina ngalo lo fa o lo fina ngalo pa ia o lo wanga le nei ele to fefe stangata e fa to tua matali tonu ya te oi I mea fita ma mea fainga tau le o se ngalu lava e fa afua ele fati ma fitianga fainga tau la langi nei pe mato ia I ma oi la upu awa o to fia I mato
e fai matama fai lo malo. Whaftai au fionga mātou mala au, whaftai tai au fōu, whailoa ai malau ainga, ia la uso ke wisiano, o ai fōi wa tōwhia mātou te mafuta ia, whaftai tele, whamanuia e ana i lau upu anga le atu la o fio, mātou te talo mawala au le nei tai au, whaftai tele ia o fionga mau sāwari, o moni lava isa ia, o moni lava, o whawhao le tusita ai lo umutu, moni lava, whamanuia ina, ai lau upu, mo whapena ona soa malie pe i ole me mātou utua. Mātou wala au wapena tō whinga, na e tō whia ia ona perifeta mau, ona e tala ia lau whina ngaro. Aua mātou la ngona fo iwa moni upu le atenu, o longo tingo matangi le lei, le whaalongo longo ia ua fionga. Ma le tau fi au sāwari, mātou ola ina, ia amu ia fo i mātou te ola i lau upu. E mausalima maua alo mātou whatua tuanga. Pi ia lau fio. Mātou talo nei tai au, ia mātou wala au, siti atu Samoa. Saule ea le sami le lau ele le vale monimo le atu nu. Le fionga le au malo le malo ma le masiofo. Siti atu i luma o lau fio, sui o le fono sui tō fio ma sui au. Ia ilo wha malo longa i tamao le atu. Alo whangia le fionga le li palimia, sui palimia ma le kapeneta. Anga le atu i whai wale malo Samoa. Ia tonu masao ma ia wha utautanga, ia wha tō whala inga. Awal manatu wha apito le tangata, ia wha lango i lau fio. Mausali ai Samoa marutia Samoa. Talo mantua le fōa, le fonga whetalai ma le palimene o Samoa anga le lei lau fio. Ia mai le langi, pol kalame ma fōwhanga. Talo fo i lau fio le nei tai au ma le nei tu aso, lo fangia tamai ia ilo wanga le lei. Siti atu i lumo lau fio le whamasino sili, ma le nufo whamasino le atu nu e whaia wha ai unga. Te tele mo polo kalame uma. Ia, to al sisira, to al va ai tu la fono. Ia awan wha tangata. Ai ia manatu i lau fio. O le ami o tonu sisiri. E mamaia. Mātou talo i lau fio. Mana tua. Anga le lau fio i mauta ngasi le wha malolonga i overrafa. Oe le atua le wha malolonga. Pa iatu pa iane pa ifo lau wha malolonga i mauta ngasi. Mana tua se ngasi tonu a inga o fatasi mai mafuta mai. In your name, Jesus, we claim your name. Hallelujah. To heal every sickness inside all families. Yai lau wha malolonga. Matou talo i lau. Mantua to ese i tafa ingata. Le nganga lo mātou tua o le wha mawalalo, le nganga lo salamoia vilivita i le tangata ma toe fo i atu i lau fio. Ma ia lofa ngia le ola e toe fuata ina. Ma ia o ina mai mea se seo le olanga ma le lalo langi nei. Mātou talo fo i le pule a satani ma fau mo lato loto. In the mighty name of Jesus, we rebuke Satan. We rebuke you, Satan, in the name of Jesus. Fale au ngā ina le pule o lo pule sa loto I tono. O to ese iso stafa o Samoa. Mātou wala au I lau fio, anga lei lau fio ia Samoa, mai lava le mata saua e pa ia filima pule tuu, sau Samoa, i ona motu ai ngā au polu masawai, manono ma apolima. Mātou talo foi, i ona motu le ai ngā wa matano no foia ia anga lei atu lau fio, mantua le motu I sae, anga lei lau fio le mātou watua. Mai lava I manua se ia pa, ia tutuila, ia anga lei lau fio. Mātou talo tama, mo fe oyo Samoa I so stafa lalang. Pa yatu pa yane pa ifu. Talo mtu in mulipanga ile misi le atu nuu sa o lato tupua ya. Ya famalu ya lau fio ya ilato. Leo lato faiva tapua ya maisho vala awina itonu. Inga nuu mai ka le sia. Ya fa pe foi fa malo. Anga le yatu lau fio. Matu talo le yaso le ulufafo ma le ulufale olo ainga. Ya pele ainga ulfa tua ma le au kevisiano uma. Papea Samoa anga leo pui lave a ie lau fio. Sauin ele mano le toto Yesu Keriso. Malutia ai Samoa yo aolofa maone tangata uma. Mai mato uma. Mato talo le alo lau fe au lo mato utua. Mato wala au lau fio se ava noa I loto o tangata. So se ala ata, so se ala leo. Ya so se au wala mufayona o moli na ia au na lau upu.
ia mātou wala au ia lele pe o le u. Ia mā ngoto I loto e tō whasinga le taua whaleanga. Ia mua e pe o le afi lo mātou o tu ia sonu ia I o ta vale I o mātou loto. Ai whama wana loa ma le loto ti ngā tangata o no la upu. Ma wevi I atu I la ufio. O la mātou te taro lea ma le mala au. Ta tau ma la ufio e awali ti ai whaipa. Anga le mai la ufio. Pa man via tonu a inga taitasi mamana onga. Ia mai sila fia. Le loto lea mafuta mai. Pa yatu pa yane pa isfo. Every need fa feiloa I la ufio. Praise God. Grant the answer for their prayers. The answer for their need. Whatever they need, whatever they want. Grant them blessings, O Lord. Famanu ia ma ia whapena. Famanu ia ina tonu ainga. Mamana onga yo la tau loto. Ia whamawanalo I luma o la ufio. Ia anga sala le au auna e tautala. Ele se vave. Ele se poto. Whamawanalo. Ia maloto whamawanalo I la ufio. Whamangalo mai ia utangatanga sala. Ia vi ia lo sua. Whaanga leipo kalami whaasolo. No whangia fo oi whaasolo po kalami nunga Global Kingdom. Lei lau fio tamai ia fiu. Polo kalami whaasolo. Mo fo isa ia taunu atu I le afi afi. Mo moli atu ailu la tau soi fua mana matou ora. Vi ia oi. Bless each and every one of us on the social media and everywhere. Matou whaman. Talo whaman ia lau fio. Fo ia te oi le vi inga. Whatau wa ayo matou tangata. No lola vaswafa Yesu o le mabala awa tuaine. Amen. Amen. Ya, vi ia tamai nei tai au. E utato ia I fatasi nei tai au. Ia I langona wafana loto. Ia ona o le atua. Te di mawhangawhanga I sisi. Amen. Whamasangi la le mea ngā. Pole ea alwhainka. Pele ei sau kupe. Pele ei pole a leo ke loanga le mele kaunga whaie. A lefa mitama kaunga elu le mea lea. Susu e alkispa ia e koe au kilo pe whapea scroll au telefonia. Oso mas whamalosi mana ia. Thank you God for the word. Le lau savali mal whatotua. Nei aso. Alu mal whatotua mal taitonunga. Ia olo so I fua Yehova. Mo atu e on atonu e muri muri. Faiva matutu. Te alofa tele mo outou uma. God bless you all in the mighty name of Jesus. So I fua via leli.